Salsani din ba din kaham. Kha baksa khe nailaiwi jotono sama, joto kisu lama rogo accident besi wngya, chwrai rok nwngwi chawi alap palap wngya khe jotono anondo khusi khe wngbai thung, ahino chwng lukurokno kwchamung rw ta. Chwng nugo chini kami amchai rogo chini sikla sikli rok kwbangma phekjaknai manwi bai kubui tongma rok. Borokno le tamo sana muchung? Aborokno khe amo yakana no nangkha borok. Chini bukung dine dine bukung bara rok kwlwk kwlwk wng tongkha. Phekmani jinis no yakarwi kaham lama himnani nangkha. Amono chwng kwcharmung ma sao ta. O bisi o ma osano norok bahai khe palimung, norok bahai khe ma pali hai ma tong? Pali ma tongle chwng kaham no palio. Khe kisa borok rok kom wngkha. Joto no ongkhor maliya bwrwi rok ba. Bwsa bwtwi kwlwi bo tongo, tei bole sak poja gwnang tongo. Joto no ongkhorwi maya hai kha. Norokni mo, bo jaga palaijagwi tong? Chini omo Masterpara Raja Somoni. Taklai bai khe norok bisi bwswk oro? Chwng taklai bai 6 bochor, 6 bochor palijagwi tongo. Taklai ni puja ni budget rok bwswk nangni? Taklai ni puja ni budget rok bo ko lakh kaisa rok kong no, aswk ni budget o no khiklaimani. Chwng jotono dosomi rok paina isa khlai asa bwswk baikha, chwng aswk bono guarantee rwi sasukmaya ta. Aphuru isa khlai khe saiman sinai ta, bwswgo agok thangkha abo saimanai ta. Isa to khlai le. Lai thanai bisinsai taklai o bisio norok je kaima rok kunu nokni thani kunu jwngjal ba hai khe kebengmung rok? Jwngjal tole kwrwi, mane osa hinkhe taklai tole chwng yang bangma digi nahakha, lama bo kaham. Tunnani bo kebengmung to kwrwi, jotono chwla rok bo support khaio. Mane gana gini rok bo support khaio, nahanani bagwi ta. Lama bo kaham, kunu khoti bo kwrwi, kunu jamela to kwrwi, kaham no. Khe ma Durga bo taklai tei kisa sema hai kwlai khe mankha. O, taklai khe bwswk, semano khe bwswk tongmani? Taklai khe 22,000 ta mukti. Norok mukti tak rwthini je rignai risa bai je tak rwmani. Omo khe norok order khai je tak rwna? Mane mukti chwng painai, nijeni yagono toyar khlai chini group ni bising no suklaio ta. Subuinai bono kan rwo ta. Norok bahai khe uansukha o mukti no, omo hai khe mane rignai risa chini je Tiprasa ni culture no je phwnangmungo tisanani lukurokno phunuknani bo twi uansukwi khlaikha? Puila thaikha no, omtwi hai khe chini je chini kamung, chini tribal ni je chini bukung bara ni kamung khainai, chwng khainani puila thaikha no khlaijak ta omo. Non committee sab sab borok tong oro kisa sai khna. Chini committee tole borok tole motamuti bangwi no bumung sana nangna. Saya to. Chakhe taklai hinkhe committee to 29 jona kaphano nukjaknai kwrwi. Mane je kebo mankha hinkhe ba rwo. Tamo motamuti 18 jona choli tong ta. Agi tong phano aborok namaya haino ta. Ani nwng kisa misa phaio hinkhe nwng chanda bini tole ongkhornai kwrwi. Kha tongnai le dui tin jona. Hwnkha khe nwng ongkhornai se kwrwi hinkhe committee o tongo. Bo hwnmano kwrwi bo hwnmano hai ta. Lai thanai rogo chwng nong oro CCTV, CC camera rok nukya. Taklai nongno sao CC ke mohai rwkha? Chwngno DM thaikha, SDM office thaikha no rwkha. Aro thaikha no order rok khe chwngno rwkha. Norok je mohai rok manwi nai bahai ma tong? Borok chini safety ba kaham ba kheno ma tongo chwng. Nongno je oro police prosason rok nongno naikhani khlai da tong? Tongo. Kaham no khaio borok.